Сговорились и разведкаға бармаҫ өсөн ул өс урыҫты атып үлтергән егет. Былар стенаға терәйҙәр, атырға. Решение сығара, приказ ҡуялар. Атырға торһалар, ҡарайҙар, сит алыҫта урман ситенән аҡландан бер нөктә күренә ти инде. Кемдер килә. Бинокльдән ҡарайҙар, вроде бер яралы кеше килә. Баҡһаң, теге был өс урыҫтың береһе иҫән ҡалған икән. Быларҙың бәхетенә. И ҡайтып килә икән. Шунан былар: «Подождите, атмай тороғоҙ», йүгергәндәр, барып һөйләгәндәр, и быларҙың һөйләгәне совпал. Что Тегенең менән. И попал ли засадаға тип әйткән бит инде, теге отстрелялись, и былар үлгән тип уйлағандар, теге шул раненый булып шаңҡып ятҡан да инде тере ҡайтҡан. Ну, шулай случайно иҫән ҡалған. Вот икенсеһе окружение сығабыҙ ти, минең аттың аяғына нәмә снаряд ярсығы тиеп ранен тип, ҡан урғый ти инде, мин сабып киләм, ҡарайым тип, миңә ҡаршы сабып килә бер ат, һыбайы юҡ ти, кешеһе юҡ ти инде, эйәрле ти инде. Шул сабып килгән барған ыңғайы тегенең аты өҫтөнә һикерҙем ти. Шунан сыҡтыҡ, был баҡһаң, немец аты булып сыҡҡан икән. Көр шундай бағылған һәм эйәрендә документ, штаб документтары, карталар, уларҙың тип биргән нәмәгә ти, штабҡа ти, һәм йәғни шундай үҙенең оһоллоғо, көсө булмаһа, шулай уҡ иҫән дә ҡалмаҫ ине, окружениедан сыға алмаҫ ине. Шунда портман, бер портманы ята ине шул баяғы нәмәнең полевой сумканың эсендә. Мин аны хәтерләйем, өйҙә шулай ҙур шундай нимә тора ине, һандыҡ тора ине, шул һандыҡты бик һирәк кенә асалар ине дә, атай әсәй, беҙ асып барып ҡарап торабыҙ. Унан хуш еҫтәр сыға, конфеттар, төрлө тауарҙар, материалдар төрөлгән ята бит инде. И шунда бер ситтәрәк шул баяғы ята ине портманы, ул көрән генә төҫтә, йомшаҡ ҡына кожаный настоящий. Шуны алған атайым, баяғы немецтең трофейы итеп. Һөйләй шул һуғышта кешеләр ҡыҙығып теге сәғәттәр алалар инде теге үлеп ятҡан кешеләрҙән. Беҙ әйтәйек, мосолмандар, беҙ теймәнек тип, беҙ алманыҡ тип. Алған кешеләр килә атакаға барғанда уже үләләр инде ти. Йәғни, ә был бит инде тере үлгән кешенән түгел, мин ат өҫтөнән алғанға күрә генә шул портманы, берҙән бер нәмәне алып ҡайттым һуғыштан.